Rita Dominic, wey be your colleague, dey do traditional wedding. You no attend. You no post am for your page to congratulate am. Nollywood actor Uche Maduagwu, also known as Mr. Red Bra, don drag Tonto Dikeh come out like I pass my neighbor generator sake of say she no attend Rita Dominic marriage. E say na bad belle o, this na the reason wey e make Tonto Dikeh sef no gree find husband. My correct people, another matter come dey meet us again, say this Rita Dominic husband wey e marry, some bad belle people and people wey be say dem no wan see person happiness talk say the man na onigbese, and apart from that one, e don divorce plenty plenty times. My correct people, before I go dey give una all the gist wey e dey inside this matter, make I first throway salute for all of una. Hello, my correct correct people, you are welcome back again to my YouTube channel. Yes, so I'm back again with another ogbonge gist. My name na Lady G. In case today na your first time wey you dey come across my channel and you never subscribe, abeg make you no forget to subscribe and click the notification bell for more updates at the end of this video, so that anytime when I throway ogbonge gist like this, you no go fit dey miss am. Yes, my correct people, e don happen again o, no be small thing. Uche Maduagwu don dey drag Tonto Dikeh like I better pass my neighbor. E say the reason be say she no attend Rita Dominic marriage. Say as Rita Dominic popular reach for inside Nollywood industry, im see no reason wey e be say Nollywood actor and actresses, some of them, dem no gree attend im marriage. No be that one dey pain am pass for inside o. Say the one wey dey pain am pass for inside be say none of them even post am for their page. My correct correct people, people come dey hala because the way wey e take talk am, which I go drop the video for now, make una listen to wetin im talk. Rita Dominic, wey be your colleague, dey do traditional wedding. You no attend. You no post am for your page to congratulate am, and you people want me to be quiet. What is happening in Nollywood? What is happening? Nollywood, why? All this envy, all this beefing no go do you anything. How you wan marry when you no fit celebrate somebody else? Everybody knows say Rita Dominic dey always attend events. Even people wey be say she no know. She dey do wedding. Una no attend. Una no post am for una page. Nollywood. Nollywood. Im talk say im single out Tonto Dikeh for inside, even though say e talk say some people no attend. Na Tonto Dikeh na im just focus on, in the sense that e come drop the message where people come dey believe say na Tonto Dikeh na im focus on. Na the kind message wey e write and how e take write am, e come talk say, some celebrity don dey call my phone to dey criticize me for speaking the truth. My people, Nollywood na wa. Na wa for una o, una wahala no dey finish. How can you ignore Rita Dominic traditional marriage? Not even a post on your social media page to congratulate am. Yet you get energy to dey post gossip and even carry Christland matter for head like kpokpo garri. May God have mercy on you all. Jen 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 own, na im own come shock me pass. So my correct correct people, even still call Genevieve join am say na that one na im come shock am pass. E come talk say apart from say e pain am well well say na the same village na im this Genevieve and this Rita Dominic for come for Imo State for Mbaise, e come write am, e come talk say whatever you celebrate, you go attract. If you wan smell marriage, attend the marriage ceremonies of others, or at least congratulate them on social media. Even if you do not do am as colleague, do am as sister from the same state. Even if you dey busy that you cannot be there physically, wetin e go cost you to post a congratulatory message on social media's wedding? My correct people, e dey make us understand say even though say dem get their own schedule, that one no be excuse at all at all. But e no go take dem anything to post am for their page if no be say dem get bad belle. And again, e come still make us understand say na wetin dem wish somebody, na im dem go attract to themselves. For the fact say dem no wish this Rita Dominic happy marriage life and dem no attend the wedding, say na so e go still be for dem. My correct people, social media in-law, most of them no agree with wetin this Uche Maduagwu talk. But this particular one of Tonto Dikeh wey come talk say e carry the matter of another people for head like kpokpo garri, na there people come dey talk say na Tonto Dikeh na im dey focus on. The real message wey e dey try to pass across be say E say Tonto Dike no gree see husband, e dey find where e go for take am laugh and say e never marry. Na because of this kind mind wey e get. My correct, correct people, as me myself, I come listen to the video. Na there I come talk say na wa for people. Ha! People dey switch so fast. This one na the same Rita Dominic wey be say people don dey take am dey laugh am ever since, say e don old finish, e no see husband, dem don call am different different name, e no marry. Right now, now e don marry now, dem don shift to Tonto Dike now to dey take marriage dey laugh am again. My people, I no understand o. There is two things wey me I know say dem no take dey laugh person for this life. No take marriage dey laugh person, because na God na him dey predict who be your life partner or not. And no take person wey you never born pikin laugh person. Na so my grandmama take tell me when I dey grow, dey come up, tell me say na two things na dem no take dey laugh person for this life. So my correct, correct people, na so social media in-law sef dem come shook mouth put for inside the matter. Some of them come support this Uche Maduagwu, while some of them come talk say e no suppose talk am, because this Rita Dominic of a person wey una dey talk so, although all of us happy for am, because there is nothing that God cannot do. They say what God cannot do doesn't exist. Say una no know whether e invite Tonto Dike, and una no know whether they be friends. For the fact say e no invite am, e no go just carry bag, just go party when e be say dem no invite am just because say they be colleagues. And moreover, no be the whole actors and actresses wey e dey for inside Nollywood, no be dem attend the marriage. So according to the social media in-law, how some of them take shook mouth for the matter, somebody come talk say he is right on this, abeg. Somebody talk say he's right. Another one come talk say, what is all this? What if they are not friends? Abeg, mechonu. Another one come talk say, the question is, was she invited? 'Cause me, I don't go to where I wasn't invited to. Another one come still talk say, imagine, yeye person wey dey drink Remy Martin's head wey no good. Another one come talk say, Genevieve though, what happen? Another one come talk say, if they don't invite you, don't go. Another one come talk say, so what if they were not invited? We should stop seeing bad belle for people where there is none. Another one come talk say, the question is, did Rita Dominic attend her own wedding? So my correct, correct people, make una no forget say na Tonto Dike sef na him first marry, even though say the marriage no come work between him and this Chochi. Ehen. Somebody there dey ask for the comment section say, una know whether Rita Dominic sef attend her marriage? Una know whether e congratulate am to the time when she do her own? So some people now dey talk say maybe dem no invite Tonto Dike and some of the other actresses, because na person wey you invite, na him go carry a bag go party, because dem dey use am make parable say party when e be say dem for no invite you, if you go by yourself, if you break cup, you go pay for there. If you broke plate, you go pay for there. Abi no be so dem dey talk? And even get one song wey dem sing like that say, if you go party when dem no invite you, if you broke anything for there, you go pay because dem no invite you. So my correct, correct people, na so another person come still talk say even this Genevieve own sef, na him come dey shocalize dem pass when e be say e no attend the marriage, even though say other people no attend. Make I drop am for una how dem take write am. Make I round up this chapter, make I bounce to the other chapter of this gist. Na so another person come ask o, why is Genevieve Nnaji not in Rita Dominic's wedding? I thought they were close at a time. So now they come write and say, it is very, very bad that some of you are trying to make Genevieve Nnaji a villain for not attending Rita's Dominic wedding. Omotola Jalade nko, Ramsey Nouah nko, Emeka Ike nko, Jim Iyke nko, Funke Akindele nko, Dakore and hundreds of other veteran actresses and actors weren't there too. Even Mercy Johnson, they are colleagues and necessarily not friends. What if these people have other things to do and can't make it to the wedding and the bride is okay with it? What if they are not in Nigeria? There is absolutely no need to be looking for who came and who didn't. I have never seen such a problematic nation with problematic people like this before. If you want to know why Genevieve didn't attend, then go and ask Rita, since some of you are so focused on irrelevant things. So my people, I still reason with that person wey e drop that write up, because una no know wetin make these people no attend. Una no even know whether e even invite them. And these people na people wey be say most of the time dem dey dey for location, dey shoot movie, dem fit no even dey around sef, dem fit no even dey Nigeria. We no know. So the one wey dey shocalize people for inside na this Tonto Dike o, when this Uche Maduagwu come dey talk, come be like say dey take the marriage, dey laugh am. My people, I no know whether una agree with the way e take talk and whether all these things, whether e really dey necessary when e dey talk. For the fact say somebody attend your marriage, no mean say that person really like you. For me o, personally, if person no invite me for any party, I no fit just go like that. That for self-respect. Yes, another one come still dey meet us again. I know say some of this our social media in-law, they talk say some people dey wey be like say they no like good thing. You know, the moment they see say good thing dey happen to you, their belle go just spoil. Like this Rita Dominic now, when come be like say e come do this marriage now. Finally, people come dey happy for am. People be don conclude say she no go see husband again because of her age. E never even reach how many hours sef when they don do the marriage. They never even go for honeymoon. They never even comot for the party sef. They never round up. People don dey drop things say this Rita Dominic husband, say na onigbese na him be, e dey owe am 700,000, and e come still talk say the man sef don divorce with different woman plenty, plenty times. Make God help Rita Dominic. They no sure say this marriage e go work. Can you just imagine wetin people dey think, eh? Person happiest day, even though say the man sef na onigbese, make we put am like that. Say na 419 ad dem dey claim. Una no go even wait make e even drink water drop cup at all, at all. E no go even do the marriage. E never even relax. Ah, everybody still dey jubilate, everybody still dey happy. Na this one come be the right time when you come come out dey talk say e dey owe gbese, e don divorce. And this man now, no be say Rita Dominic just bring am come out all of a sudden, like say na the day when dem do marriage. E don dey flaunt this man for some months now. I think since last year, e don dey flaunt this man. E no dey hide am. So if na person husband na him snatch, na him for dey hide am. E go talk say na him wedding day, na him go show him husband. E don dey flaunt this man since. We no hear anybody wey talk say e dey owe dem gbese. We no hear any woman wey don come out say na him husband, na him Rita Dominic, na him wan kolobi. Why e come be say na now when be say e dey do the marriage, na people come dey come and say e dey owe am? So my people, make I drop the screenshot for una, make una sef see am, make I round up this video. According to the person when e drop the write-up, when e come talk say Rita Dominic husband dey owe am gbese, e come write say, "Can Rita Dominic husband pay my sister the 700K that he has been owing her since last year? What manner of bad belle is this?" So na social media in-law sef, they come react, they come talk say people no like good thing o. Somebody come talk say, "Una don start o, is this not too early?" Another one come talk say, "Una don start again. Your sister no get mouth to ask?" Another one come talk say, "And you posted this yeye thing." Another one come talk say, "Una don start, bad belle people. Una no just like good thing for this life. Just imagine this one." Another one come still talk say, "Ha, people, everyone wants to trend." Another one come still talk say, "You people should rest. You did not remember debt before wedding. It is now you know he is owing your sister. Ekwensu and witches everywhere." Then another one come talk say, "Then you waited for him to be married before calling him out. Well, by God's grace, their marriage will work." Another one come talk say, "People, eh, so you waited for him to be Rita Dominic's husband before you call him out. Yeye people wey get bad belle." Another one come talk say, "You didn't know he was owing your sister until he gets married, abi?" Another one come say, "Gen, gen, gen. Person never even drink water drop cup. Una don start. Wetin him dey owe her for?" Another one come still talk say, "Ha, una don start o. You no talk since o. Which kind winch be this one?" Another one come say, "Why are people like this? Joy killer. So na now you remember he is owing your sister." Another one come say, "Una don start. You couldn't even wait for the marriage to reach 24 hours before bringing your bad belle energy come out." So my correct, correct people, e plenty. According to the social media in-law, many of them no happy for this kind post. How the person now come dey draw am money when e be say na im wedding day, na you come even dey draw am money sef? Where you dey since all along, since last year? You no owe your, you owe your sister, you no talk. E come even be say na now when they do the marriage sef, the marriage sef never clear comot for ground. Na now you come come out dey talk say e dey owe your sister. My people, no be everybody wan see your happiness o. No be everybody when e open teeth with you, when they talk say congratulations, no be dem really like you. So my people, I wan make una throway una own comment below at the comment section, how una see am, how una think am. Make I leave una for here o. I go see una very soon for my next video. Abeg, if you be say today na you dey see my video for the first time and you like am and you never subscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell for updates. And una wey be my returning subscribers and my viewers wey dey help me watch my video, God go bless una for me, yafu yafu. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye.